Kita lihat kaum Bani Israel tu, ya, bila mereka sidangnya tu dah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab mereka tu dia keturunan nabi-nabi. Ya. Bani Israel artinya keturunan daripada Nabi Allah Yaqub alaihi salam. Ya. Ini ada 12 kabilah kan dalamnya, daripada 12 orang keturunan anak Nabi Yaqub. Ya. Ini Bani Israel. Jadi sepatutnya keimanan, kefahman mereka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dah ada dalam diri mereka. Dannya bukan mu'allaf, bukan orang baru masuk Islam, bukan baru nak kenal Allah. Ya, sebab mereka dah ada, ya, sudah ada mewarisi keimanan dia daripada nenek datuk mereka. Ya, daripada Nabi Ibrahim kan anak Nabi Ishak, anak Nabi Ibrahim bukan? Nabi Yaqub, ya. Daripada Nabi Yaqub lahirnya Nabi Nabi Yusuf, ya. Kemudian ada lagi Nabi antara Nabi Yusuf dengan Nabi Musa, ada Nabi-Nabi yang lain lagi yang memimpin mereka untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehinggalah datang Nabi Musa, okay? Maka Allah menurunkan kepada Nabi Musa kitab Taurat. Jadi mereka, Allah menyebut tentang panggil dia tu, mereka berkata iz qultum ya Musa, ya. Dan tatkala mereka itu berkata kepada Musa, lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Ya. Maka katanya kepada Nabi Musa, wahai Musa, okeylah kau mengajak kami beriman kepada Allah. Kau mengatakan Allah lah yang menjadikan seluruh alam tu. Tapi katanya apa? Lan nu'mina laka. Sekali-kali kami tidak akan beriman kepada engkau. Ya. Selama-lamanya kami tidak akan beriman kepada engkau wahai Musa, hatta narallaha jahrah, sehinggalah kami melihat Allah, ya, macam ni rupa Allah. Ya. Ya, melampaunya soalan Bani Israel tadi. Sehingga mereka mengatakan, sebab Allah menggunakan kalimah lan itu untuk menggambarkan satu sikap mereka yang begitu angkuh, begitu tegas. Ya. Mun sekadar madah boleh sih kamu kami nangga upah Tuhan no. Lembut lagi nak. Artinya oh sih boleh jawapannya. Tu sih nya madah ngani Ustaz lan nu'minalaka. Selama-lamanya. Ya. Lan tu kan nafi untuk nafi yang masa akan datang, artinya untuk selama-lamanya si akan. Selama-lamanya si akan, sehinggalah kami melihat Allah. Artinya selagi kami si melihat Allah, kami si akan beriman dengan engkau ya Musa. Ini melampaunya Bani Israel. Ya. Kita lihat umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya dah pernah nyanyi Nabi sampai macam biasa kan. Bahkan Nabi mengingatkan dalam hadisnya, apa dia? Kan tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi zatillah. Kita disuruh berfikir, melihat, merenung alam ciptaan Allah tu. Kita disuruh melihat gunung, melihat bukit bukau, melihat gunung ganang, melihat langit, melihat bumi, melihat binatang-binatang ternak. Kita disuruh melihat lautan yang luas terbentang. Kita disuruh melihat matahari terbit, matahari terbenam. Ya. Sebagai tanda-tanda kekuasaan Allah, tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, disuruh kita lihat. Ya, sehingga Nabi kata tafakkaru fi khalqillah. Ya. Tafakkaru fi khalqillah, berfikirlah kamu atau renunglah kamu ciptaan-ciptaan Allah. Wala tafakkaru fi zatillah. Jangan kamu berfikir tentang zat Allah. Macam ni rupa zat Allah. Jangan soal macam ni rupa Allah. Jumpa dengan Ustaz, boleh sih kita madahkan macam ni rupa Allah Ta'ala. Soalan dia suatu tidak lahir dari seorang mukmin, dan tidak siapa boleh melayan orang yang menyoal soalan macam itu. Sebab kalau dijawab, dia akan nyoal lagi. Kan? Cukuplah kalau kita beriman Allah itu wujud, kan? Ya. Dan kita tidak disuruh berfikir tentang bertanya tentang bagaimana Allah. Jadi umat Nabi Musa tadi, Bani Israel,
Bahkan mereka mengancam Nabi Musa. Ya, mereka mengancam. Kami semua beriman engkau ya Musa. Selama-lamanya kami semua akan beriman. Kecuali kau tunjukkan kepada kami cemni Allah. Sehingga kami melihat cemni Allah ya. Ayat teruknya Bani Israel. Ya. Kemudian Allah kata fa'akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Lalu Allah binasakan mereka. Ya. Dan disambar halilintar. Orang yang bertanya-tanya tadi, yang mengugut Nabi Musa, Allah sambarkan mereka dengan kilat. Ada yang dalam tafsir, kita tafsir lain disebut sebagai berlakunya gempa bumi, sehingga mereka ini ditelan di bumi tadi. Ya. Dan mereka mati wa antum tanzurun, dan sedangkan kamu, artinya ada di kalangan kamu tu yang melihat apa yang berlaku. Melihat bagaimana Allah menurunkan azabnya kepada orang yang mengingkari kewujudan Allah tadi. Menyoal soalan yang sepatutnya, ya, yang berlaku di kalangan Bani Israel. Jadi berbeza dengan umat Nabi Muhammad SAW. Kita sih pernah nanya tentang bagaimana Allah. Walaupun di sana ada perbincangan, ya, masalah kita kata salaf, khalaf, kan, tentang ayat-ayat mutasyabihat, ya, perbincangan-perbincangan ilmiah yang kita sih perlu masuk, yang menyibukkan diri dengannya. Yang penting kita beriman, ya, sebagaimana yang bahwa Allah wujud, Allah tidak menyerupai sesuatu, tidak ada sesuatu pun yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita keimanan kita kepada Allah seperti dalam surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, iman kita. Kalau orang nanya kita, macam mana keimanan kamu kepada Allah? Saya beriman kepada Allah seperti Allah nyatakan dirinya dalam Quran. Cukup. Apa nama? Dalam surah, dalam ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayat-ayat ini menjelaskan kita siapa Allah. Allah, kan, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Siapa Allah? Allah ialah yang berhak disembah. Al-Hayyu Al-Qayyum, yang maha hidup, yang berdiri dengan sendiri. Ya, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak mensyirikkan Allah dengan segala sesuatu yang lain.